montera pas, vas-y tout seul. Là. Ben ça montera pas, j'irai à pied, Chris, c'est tout. T'es capable de marcher. Hein? Change rien, je suis là, pas là, là. Contraire, c'est pire. C'est sûr, c'est-tu. Eh bye bye. Je viens ou non, là? Tabarnak! Glisse tout le temps, ça. C'est crise de l'ail de merde. Là, tu cloutes ça, là? Tu cloutes ça? Ça serait piné, ta l'ail, avancerait? Des branches, quelque chose, c'est dessus, moi. Un beau sapin, là. Hein? Ça te dit à toi. Crise de glace de marde. Cressière, elle a monté comme un pet. Sinon, tu vas taper pas pneu, Carlis, c'est tout. Il vaut mieux aller en skidoo, pas y aller par tout. Ah, ben là, je sais pas quoi dire, si tu dépines, tu vas venir chercher ça. Ah, mais Chris, mais c'est du sapin, quelque chose en dessous, t'as une grosse plaque de glace. Montera jamais, hein. On glisse en 4 roues, là, ça. Quoi? Oh. Oh, là, t'as tes pneus, tu sais. Viens, chouette. On va essayer ici, là. Si quelqu'un arrive. Ouais. Laissez lever ça parce que moi, je sais pas si la switcher pour la retirer les mains. Ça revient, je sais pas.
Sors le train! Sors le train! C'est une palette là maintenant? Je fais rien. Hein? Je fais rien. Viens ce petit bout de chien là. On va gratter notre trail coûte que coûte. Ben là, un peu plus haut là. Ouais. Je le trace pas. Ou genre ou de l'armoire là. Ouais. Ben quoi? C'est normal. C'est éclairé. Malgré ça a l'air bien ferme, là. On voit pas pourquoi je défoncerais, mais des fois c'est ça. C'est qui ça? Non, là. Je sais ton skidoo. Ça crisse la pente là. Faut en faire un autre chemin. Là. Tiens, pendant gorgé, c'est ça. Ok, oh. Perdu le crochet. Chaud.
Ah, c'est ça, la neige a l'air lourde aujourd'hui, hein. Rempli tout à l'heure en crise. Oh, t'as déjà passé un peu. Oh! Il en est deux là aujourd'hui. C'est bien fait. Ben non, c'est une belle journée. Une journée de gratter très. Bon, en espérant que ça remonte ça. Petit puff de vape là. Dans cette vidéo, on peut pas vaper. C'est trop extrême. Bon, en espérant qu'il faut pas là. Hey! Ok. Ouais. Qu'il cale pas là. Mais ça a l'air ferme là, mais des fois c'est encore gros. C'est chaud, mes crises de panne. Ça va bien. Ouais. Maintenant, je l'ai pour tout. Alors, si je roule pas, moi, ils vont pas bien. Ouais, ils vont pas bien les boîtes. Hein. C'est ça qui a fait sauter pareil, je venais de battre les jetés. Par rapport. Les yeux, man, c'est dur, la neige. C'est une minute.
Hein? 10 minutes? Ouais, on est. Pourquoi tu ne plus rien? Là, ta cagoule de même, là. Allô? Faut que tu fasses ça, ça va pas. C'est pas grave, vaut mieux avoir de la neige, avoir de la neige, bien sûr. Faut que je vais pas avec notre petit summit. On dit que c'est trop beau. J'ai acheté une palette. Pas la noire comme elle dirait, mais noire, mais... C'est là où il a sauté. Non, c'est cramé. C'est drôle parce qu'hier, aller-retour, tu sais, quand elle revenait, c'est à peu près ici, elle revenait, qu'elle a sauté. Ouais. 2 minutes plus tard. Bon, on n'a pas trop. C'est ça sur la bougie. 2, 3. On fait une fois.
Ah, jeune, Tu déjà le payant? non, c'est correct. Attends, j'ai des hot pads dedans. C'est mes hot pads. On va pas geler, man, j'ai dans mes mains. Oh, ça va aller mieux dans la pente là-bas. Pas sûr. Hein? Pas sûr, ça va aller mieux dans la pente là-bas. Pas sûr, pas sûr. S'il n'aurait pas neigé, ça aurait été parfait aujourd'hui. Ça aurait été ma deuxième passe. Pas sûr, hein? Ça aurait été parfait. Ouais, là, une chance et demie, hein? Un peu, ma belle, ce soir. C'est parti. Arrête plus. Ok, t'arrêtes.
Tabarnak, elle est tombée dans la neige, man. Là, on est chaud. J'en ai tombé dans la neige. Ça vaut même plus tes traces d'hier. Hein?